body is so sweaty right now. So cute, cute. Yummy. I like water parks. Ki ro whare kawari, whare mo nga take o te ao motuhake, Ruana te whenua whakao, horu au moko parere ai mena whakaae tautoko, ko ahau te tane puro, tirunga atamira patapata whatitiri, kai It'd be cool if the TV was there. Yeah, the TV was there. Put the TV there. Oh my god. Tēnā, wa, tēnā rawa atu koutou e whakarongo tonu mai ana ki tēnei o ngā reo irirangi ko Arrow FM. Wai reo. Ko wai mātou? Ki mai, ko wai mātou? Ki mai. Uh, ko wai reo mātou? Nā reira, hea, hea, hea te tino kaupapa o tō mātou nei hōtaka? Kia... Tommy? Tētahi? Tom, Tom, Tommy, Tommy? Um, Ki mai. Kia kōrero Māori. Ai, Kia rongo te rohe i tō mātou reo. I tō mātou ai, um, tuatahi tuku mihi atu ki a wai? Uh, Kahungunu Kia Kahungunu ki Wairarapa. Kia ora, Kāwana. Kia ora mātou. Kia ora. Uh, kia hai. Nā te mea, uh, nā rātou i... Uh, Tuku moni ki a mātou. Uh, Ka pai. kia utu, utu, kia haere mai mātou ki te kōrero i Nō konei. reira, Kia ora. toko whāua mātou mihi. Ai. Ki... Ki te Kura Kaupapa Māori o Wairarapa. Ai, anō nei, te wharekura o Wairarapa. Ka pai. Ki wai atu. Tēnei iarere, ko... Arrow FM. Ko... Arrow FM, ka pai. Me atu ki a... Michael. Ai. Michael. Nā te mea he cool. Kia Kahungunu ki Wairarapa, Tairua Toru. Ai. Ā, wai atu. Oh, um... Whakaata. Pouaka Whakaata. Whakaata Māori. Oh, te uh, Wairarapa TV. Ai, Wairarapa TV. E, tēnei te mihi kau atu ki a koutou. Um, tērā pea i rima ngā, ngā mihi. Me mihi atu ki wā mātou kaiwhakarongo. Ai, kia matua Michael. Ngā kaiwhakarongo kei waho rā, ahakoa puta noa i te ao. Koutou Ai. i waho rā. Pēhea, pēhea koutou, pēhea rātou, kī mai, pēhea rātou, ka taea te whakarongo mai te mātakitaki tōnu Oh, mai. haere ki te uh, Pukamata. Wairarapa TV. Me te Pukamata me te... YouTube. Ai. Me te website o Waireo. Ka pai. Nā reira, ahakoa kei hea koe ki roto i te ao, kāore ki Aotearoa anake, ki te ao whānui. Oh, ki space hoki. Ao. Ai. Kāore tērā te Aroha ao. mai! Kāore tērā te ao. Te ao whānui kei Rūhia, kei Itāria, kei Paniora, ahakoa Uh, ki hea. ki Iceland, ki Ka aha Amerika, mēnā kare rātou ka Ki mārama i tō Afrika. mātou reo ki Māori. Turkey, ki... O, ina kore rātou ka uh, mārama, Nerf, oh, Nerf. me haere rātou ki te upurangi hei whakaako. Ai. Nō reira, ko wai? Tonga. Uh, ina nei, hei whakataki i a koutou anō, mai tēnei tā ki tērā tā, ko wai koe? Uh, ko Kai Mita toku ingoa. Tēnā. Kia ora, ko Judith Crown Rei Pujaki toku ingoa. Kia Engari, ora. Okay. Timata, nō hea? Tō pepeha? Kia ora, ka? Ai, ko maunga, awa, marae, iwi, hapu. Uh, ko Te Maipi te maunga, ko Kaihoata te awa, ko Takitimu te waka, uh, ko Ōkaute te marae, ko Taki... Oh. Ko Ngāti Kahungunu te iwi, ko Ngāi Tūmapiarangi te hapu. Kia ora Ngāi Tūmapiarangi. Kia ora. Kia ora, ko Judith Crown Rei Pujaki toku ingoa. E te kamaroa oku tau. Hea tira mea mutunga? Uh, kore. Pujaki. Ko tēnei tōku timer. Ko Maungaraki te maunga, ko Ruamahanga te awa, ko Takitimu te waka, ko Ngāti Kaiparuparu te hapu, ko Hurunuiarangi te marae, ko Ngāti Kahungunu te iwi. Kia ora. Kia ora rawa atu. Kia ora. Um, ko Kawana Ronganui tōku ingoa, uh, ko Ngāti Kahungunu me Rangitāne ngā iwi, ko Te Oreore te marae, ko Takitimu te waka, ko Ngāti Hamua te hapu, uh, ko Rangitimau te maunga. Ah, kia ora. Uh, ko Tommy Travis tōku ingoa. Ko Rangitūmau te maunga, ko Ruamahanga te awa, ko Pāpāwai te marae, ko Ngāti Kahungunu te iwi, ko Ngāti Moe te hapu. Kia ora. Um, ko Rarawa Wakare tōku ingoa, ko Panekiri te maunga, ko Mātaatua te waka, ko Ngāti Hinekura te hapū, ko, ko he uri ahau nō Ngāi Tūhoe. Kia ora Ngāi Tūhoe. Kia ora, ko Matariki Riwa Couch toku ingoa. Ko Takitimu Tuaka, ko Ruamahanga Te Awa, ko Kohunui Te Marae, ko Ngāti Hinewaka Te Hapu, ko Aorangi Te Maunga, and ko Tama Te Ariki Nui. Ah, ah, tēnā, kei te katoa. Kia ora, ko Hina Whakaria ki te rangi e Manaia toku ingoa. Um, te kamero o ku tau. Um, ko Mangarake te manga, ko Takitimu te waka, ko Ruamahanga te awa, ko Kaungunura, ko Rangitane ngā iwi, ko Ngāti Hamoa te hapu. Tēnā rawa atu koutou. Ka pai tērā. Uh, kia, kei tētahi o, tētahi o koutou pirangi te haramai ki konei whiriwhiria tētahi waiata mō mātou. Uh, i ki au kei te pirangi. Kāre kia i ki ahau mehemea kāre koe i te pirangi. Titiro. Oh my. Hei, hei, ka, kāhore me whakahua mai mātou i atu waiata. Ka, ko tērā te kāmera, kāore tērā te oho puoro. Ok, te kore. Ai, nā reira, Judith. Uh, hea tā mātou atu e whāki nei? Ai. Ko te waiata mō tēnei rā, ko tāku hina, ko, yeah, tāku hina. Nō reira? Nō reira, whakarongo mai ki tēnei hōtaka. Nō reira, mau tonu mai. Ki tēnei o ngā wāhanga e kīia nei ko... Waireo! Whakarongo tonu mai ki Waireo. Te mea. Kei te pito o Hirikapo e tākirikiri ana i te koingo, i te awheto, i te āwangawanga. Pērā i a Hina e taukumekume ana i te moana, ko koe ki taku manawa, taku hira. Ka pō te ao, ka ao te pō, ko koe ki taku hinengaro. Ka pō te ao, ka ao te pō, ko koe ki taku hikapo. Ka pō te ao, ka ao te pō, ko koe ki taku hinengaro. Ka pō te ao, ka ao te pō, ko koe ki taku hirikapo. Kei te pito o Hirikapo e taukumekume ana i te wawata, i te moemoeā, i te maharahara. Pērā i a Hina e taukumekume ana i te moana, ko koe ki taku manawa, taku hina. Taku hinengaro, ka pō te ao, ka ao te pō, ko koe ki taku hirikapo. Ka pō te ao, ka ao te pō, ko koe ki taku hinengaro. Ka pō te ao, ka ao te pō, ko koe ki taku hirikapo. Tērā i a Hina e taukumekume ana i te moana, ko koe ki taku manawa. Taku hina. Ka pō te ao, ka ao te pō, ao te pō Ko koe ki taku hirikapo Ko pō te ao, ka ao te pō Ko koe ki taku hinengaro Ka pō te ao, ka ao te pō Ko koe ki taku hirikapo Tonu mai ki Waireo. Whakarongo tonu mai ki Waireo. Hei aha atu Tō pōrearea Taihoa kia whiti mai, whiti mai ko tērā Ina hei aha atu Tō pōrearea Taihoa kia whiti mai, whiti mai ko tērā Maranga i te ata Ka hari tahi me te rā Toru manu nei E tau i taku mahara E tangi rore ka he E rore ka koe koe a Noa nei taku kupu ki a koe Ina hei aha atu Ko pōrearea Taihoa kia whiti mai, whiti mai ko tērā Ina hei aha atu, ko pōrearea Taihoa kia whiti mai, whiti mai ko tērā Maranga i te ata, ka hari tahi me te rā A toru manu nei, E tau ki taku mahara, tangi rore ka he, he rore ka koe koe a. Ei, noa nei taku kupu ki a koe. Ina hei aha atu, o pōrearea. A taihoa kia whiti mai, a whiti mai ko tērā. Ina hei aha atu, o pōrearea. Taihoa kia whiti mai, whiti mai ko tērā. Ina hei aha atu, tō pōrearea. Taihoa kia whiti mai, whiti mai ko tērā. Whakarongo tonu mai ki Waireo. Waireo! Waireo! Ai, tika rawa atu tēnā, whānau mā. Nau mai hoki mai ki tēnei o ngā wāhanga e kīia nei ko... Waireo, waireo, waireo! Kia pai Judith, ngā mihi, ngā mihi nui rawa atu. Ā, e tautoko ana i tēnei ko Kahungunu ki Wairarapa. Ā, me mihi hoki atu ki a wai? Ki a Arrow FM. Ki a Wairarapa TV. Kia ora Tommy. Me te wharekura, Te wharekura o Wairarapa. Me wā mātou kaiwhakarongo, ahakoa ki hea, huri noa te motu, ahakoa ki hea, mau tonu mai. Ai, uh, ka tae anō ka pahuri ake ko ngā rā whakatāroa. Hea te ingoa o ngā rā whakatāroa? Labour Day. Labour Weekend. Oh, sorry. But it was like... Te ingoa i roto i te reo Pākehā. Uh, nā reira, i whiwhi te katoa o Aotearoa i tētahi rā anō. E hia ngā rā i roto i tērā rā? Toru. Toru. Maki, kei te aha koe? Me hoatu ki a ia mehemea kare koe te, te, te whakamahi i tērā. Kei te ngana ia ki te kōrero, kei te tuhituhi koe. Ahakoa, ahakoa kei runga mātou i te reo irirangi me te paoka whakaata, ka kōhete tonu au i a koutou, nē? Nē, Rarawea. Nē, kei te pai tērā, ahakoa te aha. Kaia. Um, hmm? Kapia, kapia. Kapia tērā. Kei te aro koe ki tērā, me aro koe ki tēnei. Uh, I aha o mahi i ngā rā whakatā? I haere ai ki te um, huri koatu o whā... Huri. Hura. Hu... Hura. Hura. Hura koatu. Kia ora, hura kohatu. O Auntie Tiralee. Ko koe te huri kohatu, Happy? Judith. Huri kohatu. Ko koe te huri kohatu. Judith, kei runga tēnei, ka taea mātou te mātakitaki tēnei ki te katakata ki a koe, nā te mea pōhēhē tonu koe ko huri kohatu. Ko koe te huri kohatu ki te ao kohatu, ko tiro. So the hora, what? Hura. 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 Ai. Hura. So Huri hura, te huri. Ko ia te huri. hura kohatu. Ko ia te huri huri haere. I roto i te, te mahunga. Hura Ah, kawana, kawana. Oh, I a koe. I oku rā whakatā i haere au ki te awa uh, mō ngā rā e toru, uh, i just kaukau me oku whanaunga. Kia ora. Ha, ha. He aha tērā awa? Tēhea awa? Uh, Kaituna. Kaituna. Moe koutou hea te ingoa o tērā awa? Kaituna. Kaituna. Nē rā. Wai a wangawanga, kia ora. Kia ora. Kaituna te ingoa o tērā wāhi. Kāore ko te awa. Ko te awa ko wai a wangawanga. I, i te wā ka tae atu koe ki tērā piriti tai, tau o JNL? Tirohia ki runga i te ingoa. Ko tērā te awa ka tae atu ki, ki Kaituna. Te ingoa o tērā waiata uh, awa ko? Wai a wangawanga. Hai, i runga i tērā, kei te moe o koutou hea ai, kua whakaingoatia ko wai a wangawanga. I, oh, i āwangawanga te haere o te awa. I āwangawanga mō wai? Ai. Ai, ki mai, kari, kari. Hei nui ana noa. Kia pai, ka pai. He hitori tērā o tērā o ngā wai, o ngā awa. Tommy. Tommy, i aha koe? Ki te taha o Jay Morris. Oh, i haere au um, ki Motu Waireka. I aha koe ki kora? Um, ki te taha o tōku hoa. I aha? I um, tākaro. Ki roto i te māngere. Me i kaukau. Ki te taha o Jay Morris nā. Ka, ka taea koe te whakawhānui ki te kare ki tākaro kaukau. Hea o painga, hea i aha? I piki koe mai i tētahi puke i... Cole. Nā reira i kaukau kuri noho. Ai. I doggy paddle koe. Ai. Ka pai. Ia, um, i haere koe ki tā o wai? Tōku māmā. Oh, ka pai. Kia ora whāti. He, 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 he mihi tērā ki a koe. Um, Rarawia, i aha koe? Um, i oku um, rā whakatā, uh, e haere ahau ki ngā ki ngā, like, ki ngā awa e toru, like, ki te kaukau, ki te taha o oku whānau. Hea te ingoa o ērā awa e toru? Um, Waiohini, um, Double Bridges me a Black Bridge. Hea te ingoa o Double Bridges awa? Wa, Kāo? Ruamahanga. Ruamahanga. Ka pai. Ruamahanga? Uh, Ruamahanga, Me- Waiohini. Waiohine. Yeah. Uh, ko Blackbridge tērā ne? Ai. Waiohine. Waiatu. Ai, kore anake. O ngā mea e rua, ngā, ngā wāhi e toru, e, i, te, i ngā awa e rua. E rua. Ka pai. Uh, whakahua mai, pērā i a rātou, hea ai whakaingoatia ko Waiohine, ko Waiohine. Kore e te mōhio. E hāngai ana ki a Haunui ana noa. I te wā, i te, ai, i te wā i tae atu ia ki tērā awa, i kite ia i te kanohi o tōna wahine, a Wairaka, ki roto i tērā wai. Nā reira whakaingoatia ko Wai Ōhine, Ōhine o Wairaka. Um, tērā atu, Ruamahanga. Kia ora. Rua ngā manu ki runga i tēnei rākau. Ai. Mahanga. Ha? Ki, ki mānu? Kia Nā te rongo ai. mea i, i, i reira tētahi rākau me i ru, e rua ngā manu i roto. He mahanga. Ka pai, homai te pakipaki mo Judith, right? He hētorui. Nā reira, ko rātou e whakarongo mai ana, ka ako rātou i te hētorui mai i a koe. Tā au te kī Nā i reira, aha ahau? ka o kare mātou pirangi. Nā, ai, haere, ko koe inoa nei. Haere. Um, i te Labour Weekend i haere au ki Rangiwhakaoma ki te taha o tōku whānau. Me i haere mātou ki runga i o mātou jet skis. Um, cha-ching. Me i haere ahau me tōku, um, me tōku whanaunga ki runga i te biscuit. Ki waho i te reef, ki te ocean. Rau e. Ai. Tōku pūhaehae. I kite Tōku pūhaehae. No. Hei whiwhi ika. Kao. He hai. That's me. Whiwhi ika- Engari- Ika māku. E 17 ngā mako ki runga i te shore. Reka. He reka ngā mako. Engari i mate. Kia koutou whakaaro ko kai mako koutou? Kao. Kei te moe ai ko kai mako koutou. Ina ka hoko fish and chips ki ngā mea, ko, he mako era. Ke, te mea pai ake. Mena ko Ai. te mako, it would say shark and fish. Ka, kaore he, he ika te mako. He ika te mako? Kia aha ai kao? Ai, he, He ika. ai, he ika. Ai, tino nui, tu, Kei tino ai nui. ngā gills. Ai, tino nui ona, ona, ona um, mīti. Ai. Ka pai. Um, Matariki. I haere ahau ki tētahi awa ko te ingoa o tēnei awa ko Kaituna. Ai haere au ki reira ki te taha o tōku whānau. Tīmata anō, i āhua huri ake te mea, te mea rā. Hei, i te Labour Weekend i haere ahau me tōku whānau ki tētahi awa ko Kaituna. Kia pai. Kaituna, kaituna, kaituna. Ai, wai a wangawanga ni. Um, I aha koe ki, ki reira? Hei whakawhānui ai ngā kōrero, kāre te kī, oh, i just haere au. Tērā naki, ai tū au, tū noa iho. Naki, whakawhānui mai o kōrero. Um, e... I piki koe mai i te taumata teitei? Ki, ki mai. Kia ro, kau wareware kare ahau reo irirangi mai tā te- tikitiki i a koe. Cliff. Ai, Ai puke ahau i te cliff ko ai tino pai, tino makariri te wai, te tuatahi haere i roto. A me i whakapai i tō mātou um, puna kaukau. ka pai. Tō mātou ko. Nā reira, kua rite tō puna kaukau? Ah, ka haere mai au ki tō whare. Me, Right. me kua Ka tae te haere whare paki ki roto rā, kao. mea. Ka tae te mami i roto, kao. Uh, hine. Whakahua mai, nuku, nuku atu mo hine. Kia tae e te whakamai i te hōpōro. Kia o mahi o rā whakatā hine. I ngā rā whakatā i te kanikani ahau. Mo ngā rā e rua. Arā i te Rāhina. Whakawhānui ai i tēnei mea te kanikani, i te aha, i te whakataetae, i te prakati, i te aha. Whakataetae, Kao. whakangungu, Ai. whakaharatau, prakati. Kao. Uh, te big show. Ai, oh, whakaaturanga. Ai. Whakaaturanga nunui. Maha ngā tangata i reira. Um, Ah, whakawhani, ai Tony. I tata taka ahau ki runga i a blackout. Blackout koe. Ai, i oma atu ahau mai te um, papa. Nā te me patu te tai ahau ki te um, i, pat, i patu te tai ahau ki runga i te um, stage. Um, aitua. He aitua, he aitua. Engari i mamae. Kao i oma atu ahau mai te um, stage i muri i te kanikani, arā i roa ki ahau. Ū, e. Āhua kino tērā, engari, Ai. engari i runga i ērā mea kino, Atu he, i he tērā. tō tino painga. o, a, a o rā whakatā. E hoki ahau ki te kanikani i te rā i muri. Ahakoa. Ai. Ahakoa te raruraru. Hei koutou, koutou, ka taea te rongo tonu i a koutou. What? Nō reira, uh, Tommy, haere mai, whiriwhiri, kōwhiringa he waiata whai muri tēnei. Nē, tirohia tēnei wā. Kia, tirohia tuatahi, kōwhiri. Tērā, tērā, ka pai. Nō reira, koutou whakarongo tonu mai ki Waireo. Tautoko, te pūtea tautoko ko... Kanganu ki Wairarapa. Ai, tēnā rawa atu kia te katoa. Kaua i huri ki teihana kē, mau tonu mai. Mau tonu mai ki... Whakarongo tonu mai ki Waireo. Waireo! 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 Whakarongo tonu mai ki Waireo. Haere mai, hau mai ki ro whare kawari, wari, wari mo nga take o te ao motuhake, hake, rua na te whenua whakaohoru au moko parere ai mena whakaae tautoko, ko ahau te tane puro tirunga atamira papapata whatitiri, ka ika te uira, te umera te reo o nga tupuna, kia rangona te reo ki nga hau o whahau, kani kani neke neke whakatōhope, ko te pae tokerau whetu, kei roto i te whare, taku reo puritia kia mau, kia raro i te maru o Rangitūmau, rere ana ngā wai o Ruamāhanga, rite ki te moana, whatiwhati ana, te reo tuatahi tēnei whenua, rangi ki runga, hiki ki papa. Ana, ana. Puritia kia mau. Ana. Puritia kia mau. Ia ata, ia rā, ia ahiahi, ia pō atarau, ia wiki, ia wiki, ia marama, ia tau, ia tau. Korero Māori puritia kia mau, toku māpihi maurea, toku oho, toku oho, reo rangatira whātorotoro, whakarongo mai rā mau kaha mai, ki aku pūrere atu taku māngai, reka ki te taringa te rongo i te reo, kaua whakamā cuz korero te reo, āmamatia kia rangona te ao, mai i konei ki pāmamao, hei ahanga hēke piki ki runga, ki te taumata o te maunga, aku kupu kōrero, aku whakataukī, tama tū, tama ora, kōrero Māori. Ana, ana. Kōrero kia puritia kia mau. Ana, ana. Kōrero Māori, whānau. Karawhiua ō ringaringa ki te tuanui, te tuanui, te tuanui, te tuanui, te tuanui, te karawhiua ō ringaringa ki te tuanui, te tuanui, kaua e hakamā koutou kanikani, karawhiua ō ringaringa ki te tuanui, te tuanui, te tuanui, te tuanui, te tuanui, karawhiua ō ringaringa ki te tuanui, kōrerotia ko te reo Māori. Puritia ki a mau. Kōrero Māori, whānau. Ana, ana. Taku reo rangatira puritia ki a mau. Waireo! Waireo! Whakarongo tonu mai ki Waireo. Ai, tika rawa atu tērā, nau mai piki mai, nau mai hoki mai ki tēnei o ngā wāhanga ākonei ka rape a Kawana. Nā te mea ko ia te kairape rawe rawa atu o te motu o, o te ao. Ai. E ai ki a ia. E ai. Ā, nō reira. Tēnā koe Hine. Tēnā tā. Kia ora. Hine, what is... Mihi atu, mihi atu. Um, he mihi tēnei ki tōku whānau, um, tōku māmā, tōku pāpā, ōku tuakana, me tōku kuia. Ka pai. Kaia. Congratulations. Ko tōku e nane? Hai. He mihi tēnei. He mihi tēnei ki tōku hoa tāne ko Jaden Pajoki. Um, ki a Terina, ki a Jai Jai, ki a Briar, ki a Sinead, Rain, Tamatea, Dema, Justice, Neihana, me ahau nā te mea. Ai. Me tuku mama, me tuku papa. Kia tuku mihi koe ki a koe anō. I tuku mihi ki a koe anō. Me Tommy Miller. Um, ko rongo koe i a Kawana e rape ana? Ai. Tērā pea me tono i a ia nānei ki te rape ki, ki runga i ngā iarere. Nā te mea tino, tino pūkenga nōna. Koe, koe ah, whakamā. Koe matiki. Koe matiki. Hai. Hama. Oh, i ki koe, kei a koe. Ka pai. Hine. He mihi tāu. Kore o mihi. Kia hai. Tō whānau. Tō whānau. Ah, ai. Tō whānau. He mihi tēnei ki tōku whanaunga Anahera, tōku māmā, tōku pāpā, tōku teina a Romea, kei te māuiui ia, tōku tuakana Kiara, me tōku kuri. Kei ahau he mihi anō matua, he mea tino important tēnei. Hea tērā? He mihi tēnei ki a Anahera Rimene Te Tau, hari huri tau ki a koe. Auē! Take care! 14 ōna tau i tēnei rā. Nō reira, me waiata mātou māna, nē? Hari! Ka tikina te rakuraku. Nā mā. Ka, kore take mō te Toru, rakuraku. wha. Hari huri tau ki a koe. Hari huri tau ki a koe. Hari huri tau ki a Anahera. Hari O Hine i broke koe. Kia koe. Ra whanau kia koe koe ra whanau kia koe koe. Ngā whanau kia Anahera. Anahera. Ra whanau kia koe. Tahi, rua, toru, wha, reima, ono, whitu, waru, iwa, tekau. 11, 12, 13, 14. Kotahi mo te tipu. Happy birthday. Nah. Aranui ke koe mira. Ai, nō reira, e hia ōna tau i tēnei rā? 14. 14, he kuia ia. Ai. He kuia ia kei te wharekura ināianei. Um, nō reira, e hia, um, ko, hea tōna tau? He tau, wa, he tau waru Tau katoa? iwa tonu ia, engari. Iwa toru? Ai. Kore he tau tekau ia. Iwa toru. Iwa tonu. Ah, tonu. Engari tera pea ka tau tekau. I tera atu. Nō reira, tera pea, tera pea me whiriwhiri he waiata māna. Ai, Hari huritau, nā. Mō tōna huritau, hea tōna waiata? He mea tino korikori, Mark Mark. Ah, wairua? Wairua, Mark? Titiro ki te Wairua? pai haiata. Something else I don't even know the word. Wairua? You should sing that at the wānanga. Anei, nō reira, uh, Anahira Rimene Te Tau. Anahira Rimene Te Tau, ko tēnei tō waiata, ko Wairua, nō Maimoa, mau tonu mai ki a... Waireo. Ki aha? Waireo. Oh, that was so. Ka rangona na te wairua. Koia kotahi nawa nawa. Ah. E kore rawa e tuwhera ki te kore e rangona. He torona rona o roto. Ano nei he waikare i te whatumanawa. E kore ngare ngana tēnei puna. Kei a koe te tikanga, anei rā te waiora. Te wairua. Tukuna ki te ao. Te wairua. Tukuna kia rere. Te wairua, te wairua. He maua e. Waiho mā wairua koe e kawe. Engari te ngari ngari te kore. Ahakoa he iti he pounamu. Timura Ka puta nei koe nā Ka puta nei koe nā Ara takaria paki te piti piti paki ki te pāpā paki te piti piti paki Hei tama tū tamara, hei tama tū tamara Takahia paki te piti piti paki ki te maimoa paki te piti piti paki Hei tama tū tamara Hei tama tū tamara Whakarongo tonu mai ki Waireo. Ai rā, tika. Waireo! Ai rā, tika tērā. Whakarongo tonu mai ki a Waireo. Tēnei kia Karingone ki Wairarapa. He mihi ki a Arrow FM me Wairarapa TV. He mihi tēnei ki Te Wharekura Wairarapa me ngā kai whakarongo. Tēnā koutou. Ko tīnihia ngā, ngā tūru nei ki mai ngā tamāhine, ki ngā tai tamatāne. Nā reira, koutou mā, whakatau ki tā koutou mō ngā kaiwhakarongo. Kia kawana tuatai. Oh, Wepua. oh, oh. Ruia, oh, ia, ruia te tatia, koia te rangiura. He mea anō? Ia wiki, ia wiki ka mahi mātou Oh, tērā. you just cut us. Okay, pai. He mea anō? Mā whiro, mā pango, ka oti te mahi. Rawe. Po. Hea te whakamaramatanga o tērā? Mā te mahi tai ka oti ai te mahi. Ka oti te mahi. Tiri ake i te kotahi. Kia ora, Kāwana Riwai Couch. Pai, pai. Tino rawe tērā. Nā reira, ina kei te tō marae koe, ā, he maha ngā rīhi, whai muri te wā kai, ka aha koe? Ka moe. Ka haere a koe ki te break ki ngā cafes. Hei, he mea marie, he mea waimarie kaore ia kei tētahi uera hōpuoro ni. Ai. Kare i rongo. Engari paku rongo, engari Rarauia, kia koe? He whakatauki tai. Rua te tai te o koia te rangi. Oh, aue, kia, kia kawana. It's fine. Oh, matua. Ka, e kia au, kia kawana, ia wa. Right. Te tai anō? Kāore te kumara e kōrero mō tōna akireka. Hai, hea, hea te rā anō? Kāore te kumara e... Kōrero mō tōna akireka. Hea te Nā te me whakamarama? kore he reka. Hea te whakamaramatanga o tērā? Just kore he reka. Kaua e show off. Puia. Kia ora. Koe whakahihi. Engari kei roto i te reo Pākehā tērā. Ah, koe whakahihi. Yeah. Kia ora. So, Koe kia, me mea, me mea kia ki ahau, oh, tino rawe tōku ehu. Kaua e whakaeti. Tino rawe tōku, tōku ehu. E, he mea, he mea, e kōrero ana ahau mō tōku reka, nē? Ai. Mō tōku Ai. ehu, mō te reka o tōku ehu. Kore he reka tō. Engari, One, one. tērā pea kāore tērā he tauira pai, engari, he tauira anō. Tommy, hea tāu? E, oh, yeah, whaia te tī kaurangi. Kare ka moe. Ka oko. Whai te tukairangi ki te tuohu koe he manga teitei. Ai, ki te tū koe he maunga teitei. Okay. Whaia te tikaurangi ki te tū ohu koe he maunga teitei. Me he maunga teitei. Kare au te mōhio. Kare au te mōhio. Uh, kare kua whakamārama tētahi ki ahau. Kao. Hea te whakamāramatanga o tērā whakataukī? Kei te mōhio koe Kai? Ki te whare kau. Haui. I te whakamāramatanga o tērā, ā, kia kaha ki te mahi i ngā mahi katoa, kawe mataku, ā, he pai mehemea ka taka koe, kore koe taea te piki i tērā maunga teitei, engari, engari ko te mea nui ka ngana koe ki te piki. Ka pai? Ka pai matua. Ka pai. Um, kia wai tētahi atu kaupapa kōrero? Kaupapa kōrero? Kaupapa kōrero? Uh, kao. A konei kore ka hoki mai koe. Tūra whara mai. Kia tere. Tēnei tino kōtiro hianga, ko wai tēnei kōtiro hianga? Ko wai tēnei kōtiro hianga? Ko Judith. Ah, ko Judith. Kore Petraki. Judith, ako nei, kaore koe ka hoki mai ki te reo irirangi, Judith. Māra koe i, i, i tino patipati koe ki a Whaipa, ki te haere mai ki konei. Inānei, inānei pai ake ngā whanonga o ngā teina o te kura i a koe. Noho mai, noho mai ki te tā nei. Kare, kare tā te tukuna i a koe kia wātea. He's sleeping. Kia tere. Judith. Whio mai he whakatauki, Judith. Kao, kaua e ki ruia te tātea. Kei homai tētahi. Oh. Ooh, it's heavy. Um, whakamahia tō roro kare tō nono. Rawe. Kore taki mo te, kore taki mo te whakamārama i tērā, ni? Nō reira, Judith, whakamahia tō roro, kāore ō matimati. Ei, kāore ōna matimati me tōna arero. Tika? Tika? Ei, tika tērā? Tika rawa, ni? Um, kei te tākaro hākinakina koutou? Oh, ai, um, ko ngā... Hei, hei tēnei wāhanga? Uh, pāwhutupōro. Me te poiuka. Poiuka? Ai. Pai, wai atu? Um, Taranaki. Oh. Te kaukau, Tommy? Oh, ai, kaukau. Kaukau. Ai. Kauhoi. Kauhoi. Hoi. Kaukau ko te horoi. Kauhoi. Kauhoi. Tēnei te koi kauhoi. Cow with a, um, hea waka hoi. A Ai, kauhoi. Tauhoi. Oh. Kei te, ka, kei te hoi koe i o kaukau. Hea te kupu Pākehā mō hoi, again? Hoi. Te tiro ki te mai o taku ringa. Hoi. Just, no, just hoi. tiri, What's it tiri. called? Ai, tika. Paddle. Kia ora. Kia ora, uh, ko koe te irāmutu o tēnei? Uh, kao, kare he whananga. Kare he whanaunga. Ai. Ai, uh, pāwhutupōro, ko wai o koutou i tākaro ana mō Ahau, Wharekura? Kaia, Mita, me Matariki. Tommy, Rarauia, Judith, nā. Ko au anake. Me ahau. Ko ai te kāpene o te Kaia, tīma. Kaia hoki, ko Maki. Cole. Ai, tia. Cole. Nā reira, Ngā Tauwaru. um, hea, hea te koutou, hea wa koutou, hea wa koutou tino kaupapa mō te kura? Te reo Māori me te tikanga Māori o te reo. Pāngarau. Pāngarau, pāngarau ki Tommy, ki tā Tommy ko... Mahi iho matua. Te mahi toi ki te tau o whai awhiu. Te hākinakina. Hākinakina. Rarauia, hea tō tino kaupapa ki te kura? Pāngarau. Pāngarau, pāngarau is boring. Pāngarau was so fun. Kei aia tērā? Me Kore mea reo Māori pai- i runga pai nei, ia ki te Kyle. Hāngai? Me mea e pai ana ia ki te pāngarau, kei aia tērā. Ai, kai. Pāngarau, pāngarau, mahi toi, hākina. Kore. Te... Te wā kai. Te hāparangi. Ah, yeah. Te āti kaupapa. Oh! Te mahi hākinakina, te mahi poitūkohu. Kaupapa. Noa iho. Kaupapa? Aha. Kare tērā he kaupapa. Hākinakina. Ai, engari ka te poitūkohu he kaupapa. Uh, ma, Matariki rawa ko Hine, he awa tino kaupapa, haere ki kora. Ko te, uh, oh no, you don't. Ko te amorangi ki mua. Toi. Ko te... Whare kore, ka te te whare re wala wala. Look at Michael. Kore. Michael. I swear to God, he's having Michael, wake up. a brain fart. Te reo. Te reo Māori. Nō E reira, kia hine a toi. toi. Toi, mahi toi. Mate. Right, tēnei tā mātou mahi. Tuku mihi inānei, tuku mihi mutunga mā mātou. Um, a ka whiriwhiri waiata. A ka wehe. A ka wehe mātou. Kare mātou i te hikoi. Ka pai? Tommy, tīmata mai i a koe. Tuku mihi. Ki tōku māmā. Oh. Tō hea wahine? Kia Logan hoki? Fine, kia Logan. Oh, kia ora, kia ora. Koina no heo, tuku wā. Ko ōku mihi. It's Lomi. He mihi tēnei ki a Jaden Pajoki. Um, ki tōku māmā, ki tōku pāpā, tōku kuri, tōku moenga. Me ōku, me ōku, he atu ki more siblings? Ōku siblings. Me tōku slime. Me tōku whare! Ōku jet skis. Cha-chingaling ding ding. Mwah! Aroha nui ki a koe. Ah. Kāre oku mihi. E mihi tēnei ki ōku whānau ki te kāinga. He mihi tēnei ki tōku whānau. Maki. Hine. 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 He mihi tēnei ki Carlton Event Centre. Represent. He mihi tēnei ki tōku whānau, love you. Ai, he mihi tēnei ki tōku whānau hoki, ki tōku tino, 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 tino pēpi. Parimo. Ai. That's kind of mean. Ā konei ka hoki mai au ki te kāinga, ki te awhiawhi, ki te ngau i tō pāpāringa hoki. Ki kai tona. Kao. Ai, he reka. He namu namu a. Namu namu. Nō reira, i te whakarongo mai koutou ki a... Waireo. Ai, ki roto i te... Waireo. Nō reira, he mea nui ki a Kaungunu ki Wairarapa, o te tū pūtea tautoko. Wai atu. Wairarapa TV. Ai, ka kite koutou. Mauri ora ki te taiao, mauri ora ki te whaiao, mauri ora ki te ao mārama. He toi rangi, he toi mātua, he toi